L'homme est un maître pour l'homme, un animal apprivoisé au cours de son évolution. Un carnivore plein de remords, et quand il mord fort dans un morceau de porc, avalant de travers en pensant à la mort de l'être qu'il dévore, tout torturé par la conscience de sa nature qui le devance, remplit sa panse puis se repent, reprend ses forces et va purger son âme dans une église se griser de vin de messe. Il se confesse et Dieu compresse avec sagesse la plaie qui blesse, la morale d'une espèce agressive et complexe, bête féroce et sensible, cherchant domicile dans un monde hostile. Fragile, il se faufile, les traces de son sillon, développe l'esprit parce que son corps lui fait faux bon. Il cultive et construit, se cultive et s'instruit. Pourtant l'homme mûr s'emmure dans un murmure impur, à mesure qu'il perdure dans l'incurable fureur d'un tueur pur et dur qui à l'usure s'endurcit, camoufle ses instincts qu'il juge trop malsains. Se costume au matin et s'en mitoufle de satin, se construit des barrières et s'enferme à long terme pour taire ses nerfs qui le mènent à l'enfer. Des grandes tours de pierre pour contenir sa société. Oui, l'homme est bien trop fier pour avouer sa cécité, sans cesse rongé par les pulsions puissantes de sa bestialité. Il se répète, ça va passer au fil des siècles à réprimer ce monstre qui vient le hanter, tenter de le faire craquer. L'homme s'est mis debout et s'est drapé de politesse pour masquer l'animal, se démarquer d'autres espèces. Victime de sa conscience qui le torture d'être un bourreau. Les siècles passent, tout évolue, mais la bête rôde dans les rues. La science en permanence modifie son quotidien, cherche à créer un monde stérilisé, indolore. Fait face à la nature pour adoucir un peu les bords, mais tous les jours des souterrains, la bête sort quand l'âme s'endort. Tressé de père en fils depuis plusieurs générations, l'homme s'est serré la vis quand le vice sort de sa prison. Se protège de police et barricade sa maison. Sa justice et ses lois sont là pour garder sa raison. Puis le voilà qui rêve, se lève et prône l'anarchie, omettant les raisons de cette mise en détention, oubliant qu'il est seul à se fixer toujours des règles, traçant d'une main des frontières de l'autre. Il se déclare la guerre pour contrôler sa propre espèce. Il est prêt à salir ses mains, terrorisé pour mieux régner, dresser les foules qui s'écoulent comme un venin dans les artères d'une rivière qui conduit droit vers son déclin. Seul, il n'est presque rien, vivre en bande lui est vital, mais la traîtrise et le larcin viennent altérer son quotidien. C'est infernal, il se maîtrise quelques heures et puis l'instinct prend le dessus. Des coups de couteau dans le dos d'un trop naïf alter ego. L'homme avec une grande hache crache sur la morale et tâche son karma d'assassinat, puis il cache le corps sous une bâche, attend que le temps passe, tasse doucement la menace pour enfin faire surface et reprendre sa place. Alors on l'endort à grands coups de confort, installé, confiné, le journal apporté par le chien familial, couché, pas bouché, comme un os à ronger, un sentiment de dominer pendant qu'il resserre le collier autour de son cou accroché. L'homme s'est mis debout et s'est drapé de politesse pour masquer l'animal, se démarquer d'autres espèces. Victime de sa conscience qui le torture d'être un bourreau. Les siècles passent, tout évolue, mais la bête rôde dans les rues. La science en permanence modifie son quotidien, cherche à créer un monde stérilisé, indolore. Fait face à la nature pour adoucir un peu les bords, mais tous les jours des souterrains, la bête sort quand l'âme s'endort. Les femelles se font belles tout en dentelle ou en rimel, vont même jusqu'au scalpel pour faire briller cette étincelle. Les mâles font la parade pour s'accoupler, se reproduire. Obsession imparable, dissimulée comme une tare. Tous deux sont bien honteux d'avoir gémi tard dans la nuit. Pour des génies c'est dégradant, des grognements qui font mentir cette élégance qu'ils affichent en société. Ils tentent tout pour éjecter ces idées jugées déplacées pour des penseurs bien éduqués. Le poids de son histoire à chaque instant dans sa mémoire, jugé coupable à sa naissance, descendant d'un peuple barbare. Plusieurs placards pleins à craquer, 2000 cadavres entassés. Se sent avarié, vient tacher les mains crispées d'un vieux passé qui ne sera jamais classé. L'humain toujours est condamné à ressasser sans cesse, camoufler l'ivresse et l'allégresse qu'il ressent quand il agresse son espèce, torture l'autre avec adresse, détruit sans raison dans un geste. Tourne sa veste à l'est, à l'ouest, lâcher du lest, éradiqué pour s'occuper. Mais bientôt le rideau tombe et les regrets refont surface. Alors on maudit le diable habile qui nous affable. Habite celui qui s'arrache le cœur de peur, d'horreur. On pleure nos disparus sur des pierres disposées au coin des rues hantées par nos massacres. Un peu partout sont dispersés des monuments pour dispenser les prochains d'y passer. De nouvelles règles sont posées à l'infini, le geste abject est répété. L'homme s'est mis debout et s'est drapé de politesse pour masquer l'animal, se démarquer d'autres espèces. Victime de sa conscience qui le torture d'être un bourreau. Les siècles passent, tout évolue, mais la bête rôde dans les rues. La science en permanence modifie son quotidien, cherche à créer un monde stérilisé, indolore. Fait face à la nature pour adoucir un peu les bords, mais tous les jours des souterrains, la bête sort quand l'âme s'endort.